Asole kubui no hello guys. Chwla gwnang bwrwi gwnang tamo borok ni simno dinigwi tongma si. O tabuk ni dino ang uansukgwi maya baksa baksa doito borok rokno. Horni 1ta 12ta rogo nijini bihik bai kwbagwi motom solaima rok se video khai pura social media o rinai jadong. Abo hai system tamni borokno tamo hwnwi uansukgwi mano hwno. Norok hai borok rokni bokhorogo miski mang da tamo. Chwla khai mo bwrwini bukhangno phone bai video khai chak chak khe phunugwi tongkha. A phuitanai chwla khe mo bwrwini dola o manwi se kutang thwngwi tongo. Nwng khai biri hoko bai se phika, bui khe suit tut put rok bai se kanwi chumui phika bwrwi phu. Iko biri bo bini khunju berjak kaisa nahadi. O hokor bai phika rwnai borok rang kwrwi wngma bai phelekma nwngya wngma bai. Bura kohai rok nungmani biri rok sudu bo ma nwngkha. Ang niji sak sak uansukgwi maya hokor bai phika rwnai rok bo tongo hwnwi. Yasi pasa se soman kwrwi hwnkhe tei borok munisi rok khe bai khe soman tongchina hwno. Baksa baksa borok khe bo suit put kanwi phika rwnai. Mo rok khe sak sakno bolaiwi bwsakno bolaiwi omthe kuchukno bolaiwi. Full acting phika rwi bono khe Instagram rogo nugwi manai. Omo rokni phika no danger. Borok kwnwi bihik bwsai kwbagwi motom solaima rok se. Video khai photo bubui social media ro upload khai rwkhe abono boni phika wngwi thangkha po. Obo wngkha tabukni dini hamjakma full acting. Hai bwrwi chuki khadok bai nasa ta lori tei kwpal. Tamono lachijagwi nwng nini yakbo nini mwkhangno kholbokha bwrwi. Norokni o chuki ket ket khe pungmani samung rok cholilai pailaikha hwnkhe. Phat phat khe khapulwi dugan eba doctor o thangwi pregnant test khaina jagadi. Haiya khe kaijakya sini bohok phatidi phatidi wngwi kunu lab kwrwi. Ani kono ranjani khunju wakhomo kantwi kanwi nagrwdi bwrwino. Aswk nini mwkhangno nini yasi bai nwng kholam bujagwi nini yasi dosta bai nwng kholobwi maya diba pura. Nang nungya aro phaltu khlaiwi acting tong hudda. Nwng hai bwrwi maphani kokno khnaya khe ba. Bwrwini bara da wngkha chwlani bara da wngkha chwlani nogo da wngkha manwi yongla habwi tongphai khe. Norok gap lai ma. Muphuk jarok abo hai rok bo buino yeti kisa samung khlaijaknai rok bwle. Hai phano boni uansukmung rok khe buino buino phunuknani boni amo se uansukmung. Yang bo pura clear khe phunugwi rwkha tokma tei toklani bo manwi. Borokni mal mata phunukma rokno nono borokno or YouTube rogo srai srai khe phunugwi mano hwno. Ma. Naithok bai mani bungkhango kwchak kwkhwrang phunuk bai se aswk khe naithokgwi tongmanya bwla. Mo bwrwi rokno sak sakno naithok khaina bagwi aswk khe makeup khaikha, aswk khe makeup khaikha. Boni makeup ni dam no sapta o 3000 rang rok thanglangani. Tabukni bwkrang sosok khe bwrwi rok aswk khe makeup khaiwi, aswk khe makeup khaiwi yo. Lipstick, kajol, nail polish tei kwchak kwkhwrang makeup. O mayo omthai thwi nwngnai ni bokhorok chakma hai boni mokol o pura chagwi tongma khe makeup khaimai ma. Obo hai type ni bwrwi rok bai norok dol wngna phano NS bike 200 nangano. KTM bike nangano. Tei jaga jaga o thangwi patta sa jaga ro bono twlangwi berai rwna nangano. Hwnkhe le jesa phano obo hai bwrwi rok bai mili tongwi mankha hai si. Obo hai bike ni power bai thaisingni bwrwi rokni type ni borok no bike tongkha khe tin char jon no chabwi berai tongwi mano. So baksa baksa legend chwla rok no khe joto kok to swbai nangliya bwla sa khe norok buji bai khna. Hello guys, norok obo hai video continue nangwi tongkha hwnkhe like and subscribe share khai di please. Hwnkhe chwng tini orono video mwthak lai sijajuknai, next video o chwng malai phijajuknai.